Nyob zoo yom, hnub no kuv yuav coj peb mus kawm xaj website hauv xov tooj na. Yog tias leej twg ho nyiam thiab no los kawm ua ke na yom. Ua ntej tshaj plaws ces nej los nkag rau qhov no los laib na, ho los nkag rau lub Google no los laib na. Ces kuv pes nkag rau qhov no xwb yom. Ok, nej los ntaus lub npe ntawd sau hais tias Google Site no yom, Google Site yom, nej pais ntaus no, nej pais phim li no rau. Kuv ntaus ntaus ces tshwm qhov no ces kuv cia li taum pais rau xwb yom. Ok, los txog nab no lawm puas yog? Ces nej mus nias rau qhov lawv sau hais tias loos xwb qhau xai ngas na yom. Ok, peb mus nias rau kab no. Ok, thaum los txog rau nab no, nej pais maim rau peb tee txim qaum saum ces no na yom. Pais maim rau peb tee txim qaum saum no. Los txog qhov no yom, ces nej los maim rau lub npoov na. Nej puas pom lub npoov na? Los maim rau lub npoov na yom. Ok, los txog nab no lawm puas yog? Cov nej pom ntawm no ces yog cov website es kuv xaj tau na. Yog tias nej tsis tau xaj li, nej yog thawj tug los xaj ces nab no dawb paug tsis muaj dab tsi li os yom. Ces nej los maim rau tus maim npuaj me me puag hauv ces kaum na, nej puas pom a? Tus maim npuaj me puag hauv ces kaum no yom. Ok, peb nkag pais. Ok, los txog nab no puas yog? Txog nab no ces tau na. Tsuas yog nej mus rau nej lub npe website thiab mus tso duab rau yom. Qhov no naj no ces yog naj nej yuav los tso nej cov duab thiab los sau ntawv rau tom no hais tias nej daim duab no nej tso kiaj kab dab tsi yom. Yog duab toj siab pom ces nej los sau tias kuv tseem yog nkauj Hmoob tsis tau muaj tus hlub tus tshua, yog leej twg nyiam xoom cai no los hu rau kuv tus npawb no tau, sau li cas nyob ntawm nej yom. Qhov no yom. Tiam sis kuv yuav coj nej los sau lub npe website thiab tso duab ua ntej tso yom. Ces nej puas pom tus xom me me nyob qhov no, nej mus taum rau tus xom no na. Ok, nej taum rau tus xom ntawd ces tawm tus maim sau ntawv ntshai no yog. Muab qhov no lwv pais. Ces sau nej lub npe website rau yom. Qhov no ces kuv tsuas lam sau xwb yom. Kuv qhia nej xwb na yom. Kuv yog ib tug neeg txom nyem, ib tug neeg nyob deb los tau yom. Nyob deb, ok. Thaum nej sau qhov no tas lawm nej rub los ze ze nej saib tim ces kaum na. Muaj qhov ntawd lawv sau tias lab bub xwb website, nej tau pais sau ib lwm qhov no thiab yom. Kuv yog ib tug neeg nyob deb. Ok, tau li no yom. Ces peb mus tso duab rau. Tso duab ces nej nkag rau qhov no na. Peb mus nias rau yom, ok. Peb nias rau tawm ob kab li no los yom. Nej nias kab thawj thawj na, kab thawj thawj twb yog cov duab nyob hauv yus lub xov tooj. Kab hauv qab ces tsis yog na, peb nias rau kab thawj yom. Txog qhov no puas yog? Ces nej los nias rau qhov no thiaj li pom cov duab, thiaj pom cov duab tshwm na, nej nyiam daim twg nej thiaj pom qab lwaj yom. Ho Ho yog peb cia li no ces peb tsis paub tias daim duab peb nyiam yog daim twg ne yom. Ok, nkag pais. Tshwm lawm yom. Pom lawm puas yog? Piv txwv tias kuv tso kuv, piv txwv tias kuv tso kuv daim no yom. Ok, neb pom tau puas yog? Tsis nco qab qhia nej tshuav ib qho. Ntawm lub npe no nej xam maj pav, nej xam maj pav tau kom loj loj thiab kom nws qaij zoo nkauj yom. Cia tus npis ntawm no yom, tus npis no yog ua loj loj, ho tus ai tom no yog sab zoo nkauj yom. Cia kuv sim ua rau peb saib yom. Taum rau tus npis loj loj puas yog? Nej twb pom tias dub dub loj puas yog? Taum rau tus ai, cov ntawd zoo nkauj puas yog? Tau li no xwb yom. Ok, thaum nej tso tau duab sau tau nej lub npe website yom, ces nej pais phais phej tim no na. Nej pom kab ntawv xiav me tim no, pais phais phej thiaj li laib na. Peb mus phais phej yom. Ok, txog qhov no ces peb los maim rau lub npov me hauv no. Lub npov na, nej maim lub npov no tag nej pais phais phej tom no na. Nyob tom no, nej twb pom qhov phais phej tom no puas yog? Ok, peb pais phais phej. Phais phej tau lawm. Ces npaj no kuv yuav los qhia peb tso duab yom. Rub kom loj zog rau. Nej twb pom cov no puas yog? Cov me npej no puas yog? Saib nej nyiam lub twg yom. Lub thawj thawj no ces yog nej tso nej daim duab qhov no, ho nej sau ntawv rau tom ib sab. Qhov no ces nej tso duab rau saud, nej sau ntawv rau hauv qab. Cov no los ib yam. Saib nej nyiam lub twg yom, tiam sis kuv qhia mus tso ib lub ua ntej yom, kuv taum lub thib ib no kom nej nkag siab yom. Nej tso duab ces nej los nias rau tus maim npuaj na. Nias rau kab thawj thawj na, kab thawj thawj twb yog cov duab nyob nej lub xov tooj yom. Rov qab pawj dus li qub na, taum kab pawj dus no, qhov pawj dus no thiaj li pom yus cov duab, yus thiaj paub tias daim duab. Piv txwv tias kuv tso daim duab da las no rau yom. Ok, tau lawm puas yog? Daim duab no nej xam maj rub los kom loj na, rub los kom ntev, dav loj li cas laib na, nyob ntawm nej nyiam nej qhab nyaim li cas yom. Tau puas yog? Ua kom me no. Npaj no nej los sau ntawv rau nej daim duab no thiab nej yuav tso duab tsi, nej yuav tso hais tias kuv yog hluas nkauj tseem tsis tau muaj tus hlub tus tshua li cas los yeej ntawm nej na yom, tiam sis kuv lam los sau ntawv kom nej nkag siab sau. Ces nej taum rau kom tshwm lub npov xiav xiav no ces nej mus taum rau tus xom me me no yom. Ok, npaj no ces nej sau ntawv rau na, nej yuav sau li cas los nyob ntawm nej yom, tiam sis kuv qhia nej ces kuv lam sau dog dig no rau kom nej nkag siab na. Ces nej yuav kho kom tus ntawv loj thiab tus ntawv qaij zoo nkauj los nej mus maim cov ntawv rau ces nej los maim tus npis thiab tus ai no rau ib yam puag ta kuv qhia nej ua saum es lub npe saud na yom. Thaum nej tso tau li no lawm, ces nej rov qab mus phais phej ib zaug ntxiv na. Nco qab ntsoov txhua zaus yus tso duab tso nam tso tsi, nco qab ntsoov pais phais phej. Ok, peb rov qab mus phais phej yom. Nws tawm li no los peb rov qab taum qhov phais phej no ib zaug ntxiv ces tau na. Ok, tau lawm npaj no. Tau li no xwb yom, website ces tau li no xwb yom. Website ho xov tooj ces tau li no xwb na. Ces yog nej xav tso nam ua ntej nej yuav tso dab tsi ces nej yuav tsum los lwaj cov box nyob sab tim no yom, tso ib lub rau nej mam li pais tso tij laib na. Ces kev xaj website ho xov tooj ces nws yooj yooj yim li no xwb yom, nws tag li no xwb yom. Thiab yog tias daim duab no nej tsis nyiam los yog lub box no, xus mus tias nej tso ib lub box no rau yom, lub box nej xav muab lwv tawm puas yog nej tsis nyiam na yom, nej xav maj lwv tau na. Qhov no na nej ntsia, muaj nej twb ntsia pom peb qho me tim no puas yog, ces qhov kawg nkaus na yog qhov lwv na, nej lwv tawm rau qhov ntawd yom, pawv puas yog. Lub box nej tso tau duab no los ib yam nkaus na, nej xav lwv los tau na. Ces kev xaj website ho xov tooj ces tau li no xwb yom. Nej mus tso video tom YouTube los rau los tau na. Nyob ntawm xus mus tias nej nyiam ib zaj nkauj twg nej xav tso rau nej tus website na yom, ces nej los taus rau tus mais npuab no ib yam rau yom. Ces nws twb muaj qhov, nej twb pom qhov no puas yog, YouTube no puas yog, ces nej mus taus qhov no ces nej mus sau nej lub npe nkauj khoob ham tawm los ces nej lwaj ces nws los nyob qhov no yom. Nyob qhov no ces nej mam los sau ntawv rau tom no tias nej zaj nam no kiau kav dab tsi nej mam li sau rau ib yam li qhov kuv tso duab saum no nej saib saum no tas los no na yom, nws yooj yooj yim no xwb na yom. Ces kev xaj website ho xov tooj ces tag li no lawm xwb na ib tsoom phooj ywg sawv daws na. Yog leej twg ho nyiam los los peb kawm ua ke, ho pab los nias like nias share, kov tib tam rau tij laug 75 thiab. Tij laug 75 thiab yuav muaj lub dag lub zog los ua khi toj toj pais rau peb sawv daws tau kawm ua ke yom. Ua tsaug ntau ntau.